Seki ou bizin kone, seki meyer partner ki ou zanfan kapav gagne pou so lexame, se ou. Li bizin enn partner. Partner vedir ou la pou ed li, ou la pou soutenir li, pou donn li kouraz, e ou la osi pou donn li konfians dan limem. Ena boukou paran ki kapav panse, wi, nou bizin met presion. Kan nou met presion, lerla tou pas bien. Me anfet, boukou presion, li kapav, okontrer, blok enn zanfan. Donk, se plito sa latitid partner la ki bizin. Kouma pou ed ou zanfan pou so lexame, se ou bizin relax oumem. Ena boukou paran, se koumadir, zot mem zot pran par lexame, donk zot strese, zot pran traka. E sa stres la, li kontaminn zanfan la. Donk, pli ou strese, pli ou stres ou zanfan. Par exanp, ena zanfan ki dir mwa, mo prefer mama pa pran konze parski pou met plis stres lor mwa, oubien mo prefer papa pa vinn kit mwa lekol, li pou plis fatig mo latet. Donk, enn konsey ki mo kapav donn zot, se fer seki bizin pou ou, ou relax, pou ou, ou zenn, e sa pou ed ou zanfan, li osi pou relax. Alor, deziem zafer ki ou kapav fer, se pa exazere lor linportans sa lexame la. Se vre ki lekol li inportan dan lavi enn zanfan, me se pa lafin dimond. Donk, pe inport ki rezilta ki li pou amene, mo sir ki ou pou trouv enn solision ansam avek li e ki sa pa pou aret la. Ou bizin rapel zis enn zafer dan seki nou pe koze zordi, se dir ou zanfan ki ou pou kontan li, pe inport ki rezilta li amene. Ki ou lamour pou li, li pa depann lor so performans. E ou pa pou krwar komie gran dimoun, komie adilt vinn dan konsiltasion e zot santi zot mal akoz zot pa konn sa. Savedir akoz zot krwar ki dimoun kontan zot zis pou zot performans, pa pou seki zot ete. Trwaziem pwin, donk pou ou ed ou zanfan pou so lexame, oumem ou bizin konn so timetable. Li ankor tipti e se inportan ki ou pran an sarz so lorganizasion. Savedir kiler lexame koumanse, kisannla pou al kit li lekol sa zour la, kisannla pou al sers li, ki li pou amene dan so sak tifin, so peti dezene, kiler li bizin leve, lavey osi, pa atann dernie minit, lavey fini prepar so sak. Si li bizin bwat konpa, mont, mouswar, tousala li inportan, koumadir li fer parti enn preparasion pou met li an konfians. Enn lot zafer ki ou kapav fer pou ed ou zanfan, se ekout li. Pas enn letan avek li, ekout seki li ena pou dir, kouma so lazourne inn pase, kouma lexame inn pase, apre move on. Savedir, kan li retourne, zot kapav asize ansam, bwar enn tas dite ansam. Si li le, petet li anvi al fer lezot zafer, me si li le, ou bizin la, prezan pou ekout seki li ena pou dir. Apre, seki inportan, se ki ou al delavan. Setadir, mo dir, ekout li, demann li, interese ou avek seki li fer, me pa vedir ou bizin fer enn interogatwar, koumadir, de A a Z, kone ki'nn arive, ki repons li'nn done. Ou kone, ena paran ou mem parfwa profeser ki dir zanfan rekonpoz enn papie kan zot ariv lakaz oubien dan leson. E zis pou zot fini konn rezilta an avans, me se enn zafer ki met boukou presion lor zanfan la. Zanfan la inn fer so maximum pou enn papie, kan sa inn fini, se fini. Alor, enn lot zafer inportan ankor, se gard enn bon lekilib ant travay ek repo. Donk, sa peryod lexame la, se enn peryod kot sa lekilib la ankor plis inportan. Kan li pou retourn lakaz, li inportan ki li gagn enn letan repo. Dan lideal, li ti pou bon si mazer parti so revizion inn fini fer avan lexame. Savedir, kan li pe retourne, ena zis enn ti retous, enn ti rapel pou fer, me pa la ki pou al fer enn bouraz de krann, pa la ki pou al aprann tou, al dormi tar aswar. Fode pa zot bliye ki landime matin, ou zanfan, li bizin fre, lespri kler pou rekonpoz enn lexame. Donk, li bon ki li al dormi dan ler, repoze, relax. Alor, enn dernie zafer ki ou bizin gard antet, se ki pa akoz lexame ki savedir bizin koup kontak ek fami, ek kamarad, ek sorti. Donk, mem pandan lexame, zot kapav pran enn ti letan pou al fer enn ti letour deor, pran enpe ler. Biensir, se pa ler pou al fer enn gran tamtam ki pou dormi tar, pa pou gagn ase somey. Me sa ed zanfan la pou relax, si li kapav al zwe enpe ek so bann kamarad, si li kapav zwenn bann dimoun ki li kontan, ki pou ankouraz li, ki pou sanz enpe so lide osi. Se inportan. Alor, an konklizion, seki mo kapav dir ou la, mo'nn donn ou enn bann lide, me selman meyer lide ki ou pou kapav gagne, se avek ou zanfan limem. Parski sak zanfan, li diferan, sak zanfan pa fonksionn parey. Donk, meyer zafer ki ou kapav fer, se pran enn ti letan, asiz avek li, demann li ki li, li ti a kontan ki ou fer pou li, pou lexame. Kouma li panse ou ti kapav ed li, kouma li panse li ki ou kapav ankouraz li pou sa peryod la.